Tervitused Lääneranna malevast. Meil on 6. tööpäev. Ja täna me oleme taas Koongas ning teeme siin Koonga staadionit. Ja seda on äge korda siis Koonga suvemängude jaoks. Ja siin on päris hästi edenud täna. Kõik on usinest tööd teinud. Meil on tee on juba päris puhas. Meil on Elari on siin. Neid hunnikuid ärasid. Teised on seal tagapool. Võtavad taimestiku ära ja täpselt samamoodi korrastavad seal. Mina tegin siin pool tööd. Nagu näha, on siin erinevus sees see taimestik. See mitte taimestiku osa. Tööd on tehtud. Aga seda on veel. Kaks poissi meil siis veel värvivad majakest üle, teevad sükseid värvitööde parandusi. Ja 3 tükki mäe peal riisumas. Miikski tegelikult ootan minna, kuidas neil läheb seal. Siis saab mäkke jooksu teha. Et siin on malevaga päevas samme tuleb. Ei ole väga hullult pikad tööpäevad ka. Et sükse mõnus. Kuidas teile teeneb tööga? Me teeme väga hästi. Meil on kõik on tipp. Me teeme hästi. Tööd teeme hästi. Kas te olete nii ilusat kuhja näinud vahepeal? Mina ei ole. Aga praegu on puhkus, praegu on puhkus. Siis tahate näha või? Tahate või? Olge valmis. Oi, milline mees. Oi. Kõik hästi. Midagi teravad siin all ei olnud. On üks teravad jäli. Je cherche un...